Ӕстӕм июлы ӕгас Уӕрӕсейы сбӕрӕг кодтой бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады бон. Цӕгат Ирыстон дӕр фӕстейы нӕ баззад. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой бинонты парад. Архайдтой дзы бирӕсывӕллонджынтӕ, бинонты хъуыддаг ӕрӕджы чи бакодта ӕмӕ иумӕ ӕмзай ӕмзӕронд чи баци, уыдон. Цавӕр программӕ сын бацӕттӕ кодтой, уый та базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Галинӕ ӕмӕ Вениамин иумӕ фӕндзай азӕй фылдӕр цӕрынц, схъомыл кодтой чызг, ныр та сӕ зӕрдӕ рухс кӕны сӕ хъӕбулы хъӕбулӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕрӕдзи уарзгӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ цӕрынӕй хуыздӕр ницы ис. В браке состоим. Иумӕ фӕндзай азы цӕрӕм, базонгӕ стӕм куысты, фӕцардыстӕм хӕларӕй, сабырӕй, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ ӕмӕ баргӕйӕ. Ацы къайы куы афӕрсай, бинонты ӕнгом цард куыд бахъахъхъӕнгӕ у, зӕгъгӕ, уӕд ӕмдзыхӕй фӕзӕгъынц, хъӕуы кӕрӕдзийӕн аргъ ӕмӕ хатыр кӕнын, стӕй кӕрӕдзийы рыст ӕмбарын. Ну, секрет, живите дружно, уступайте друг другу. Цӕрут ӕнгомӕй, кӕрӕдзийӕн барын зонут. Сӕйрагдӕр у хыл ма кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи зӕрдӕтӕ ма къахын, кӕрӕдзиуыл ӕууӕндын ӕмӕ ма мӕсты кӕнын. Ӕрыгӕттӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы уарзондзинад, иузӕрдиондзинад ӕмӕ амонд. Кӕрӕдзийы нымайӕнт ӕмӕ хъахъхъӕнӕнт. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд бинонты парад. Сарӕзтой йӕ бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады боны кадӕн. Мадзал аразджытӕ сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады активисттӕ. Ӕххуыс та сын бакодтой республикон ӕхсӕнадон организаци Ӕрыгон бинонты цӕдис ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бинонты цардӕн аргъ кӕныны хӕс сӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Абон рӕсугъд бон Народный фронт сфӕнд кодта саразын парад, бинонты парад. Ӕмӕ махӕн Дзӕуджыхъӕуы проспектыл рацыди бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы сывӕллӕттӕм, ахӕм ныййарджытӕ. 25 летӕй фылдӕр чи фӕцарди уарзондзинады мидӕг, ахӕм бинонтӕ. Парад рауад аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Горӕты сӕйраг уынгмӕ ӕрмӕст бирӕ азты иумӕ чи фӕцард, ахӕм бинонтӕ не рцыд, фӕлӕ ма бирӕ сывӕллонджынтӕ ӕмӕ ӕрыгон бинонтӕ дӕр. Стӕй тагъд рӕстӕджы ныййарӕджы амонд чи банкъардзӕн, уыдон дӕр. Уый фӕстӕ та Къостайы номыл фӕлладуадзӕн парчы парады архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Ам ӕнусы цыппӕрӕм хайӕ фылдӕр иумӕ чи фӕцард, уыцы къайты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Сарӕзтой дзы бинонты бӕлас аразыны дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ ӕркаст. Хуыздӕр бинонты бӕлас саразын кӕй къухы бафтыд, уыдонӕн дӕр ӕрцӕттӕ кодтой лӕвӕрттӕ. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд бӕлас сныв кӕнынӕн кърандӕстӕ ӕмӕ гӕххӕтты гӕбаз йеддӕмӕ ницы хъӕуы, уӕд бинонты цард бахъахъхъӕнын та афтӕ ӕнцон нӕу. Ӕнӕ уарзондзинадмӕ иузӕрдиондзинадӕй гӕнӕн нӕй. Бӕрӕгбоны концертӕй дӕр цух нӕ уыд Центрон парк. Адӕмы се сфӕлдыстадӕй бахъӕлдзӕг кодтой республикӕйы сывӕллӕтты коллективтӕ ӕмӕ Суанты Кимы номыл оркестр. Пхалгаты Светлана, Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.